chage, offertory prayer ze, pastor chipu chibi Baptist Church gu pastor ne, pa ne offertory prayer ze lu mai gu. Zaine chipu chage, act of ordination ze minister, Reverend Zeliang Pamai, President ZBA, pa ne act of ordination ta ze pa ne tei gu. Aige, misa tewme, zene, zang Wangsuibe, Executive Secretary, ZBA, pechu ze, ramkie ze lo Baptist Herakiangname ne, pei ze, pa hang du, tau du zai a pei ze, Reverend kai ra hangge, ki ra de lei, ze anui, ki pau ai lei, ki pau ai lu kui gum ze, ZBA annual meeting ge, AGM ge anui, sam ze wangsa ai lei, wangsa ai lu ge, ZBA ge bamme, Herakiangname, pastorme, zene, executive member tew ze bamme, zene, tew rane, kewai be ziegene, namai ge, bangpeu, rau bangpeu, Tingwang suibe chu ze, Reverend Michael, pei ra hangge, chize Tingwang sang lu ziegene, anui Tingwang du tuâ kesang de lei, chize ngai lei, bau ziegene, namai, aige, pa ne kau tâtew ra hangge, ki kai ze bam lei gum ze, session me bau ne, heguâ tew tew ze, zene, Herakiangname sam ze, hewai ze kakai beibe ziegene, aipau gu ta ze namai Tingwang sang lu de lei, tew ze, aige Herakiangname ge, pesui tew ze pastor ne, deaconme, zene, AGM ge bam ze me, deaconme, ze children mak ze, ZBA ge, office ge staff tam ze bamme, kala ne, chize, anui Herakiangname kuâ peu kakai be ziegene, misuibe, rang dau mak lei, u zene namai gu program ze i Tingwang sang lu lei, se zang ai lei. Before I go for the prayer, I, on behalf of Thipuzumi Baptist Church, on behalf of Thipuzumi Outreach Mission, brings warm Christian greetings to my fellow believers over here. And taking this precious time, I also want to congratulate our ES to be promoted as ordained minister to serve God in a higher level. And this is our prayer that the Lord will help our brother bringing 140 folds of fruits for the kingdom of God. Nang lei, da zene tew sa tau ai lei. I, namai ne, raibe tew ze, audience worthy of the calling you have received. I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Ze kua gene, ze kua gene, lau ai ze, chipau ziegene, ningnui ze, kuai peibe, kuaibe kezei ge ze, ningnui bam chi ra, ningnui ze kemai ke lei. Ephesia medai gu katme acheu rang lei. Tingwang ne pe kuâ kuâ ra hangge, anui ze pie kuâ kuâ ra hangge, herui kum ra hangge, pechu zu kuai gu de lei. Chipau luigum ze, pechu ze, namai, dui, mai dui ra, pau lei gu ta hangge ze, pechu, anui pau lei gu lei. Chapter 2, verse 15 ga. Do your best to present yourself to God. Tâtewpeu mâ de ngam ra ga kau gum ze, Hera mâ suage, tew tip lube kau gum ze, ning runne, ning su, peipat kai ze, ning la ni kai ze tew lau. Bible ne rang lei, do your best to present yourself to God. Tingwang suage sapdau du lupeu hangkasang ra nang rang kai ze tew lau. Ze Bible ne rang lei. Aipau luigum ze, tâtewpeu mâ du ngam ra ga peu hangkai gum ze, nang Tingwang ta tew ra lei, pe ze nang tew lei, mei. Mai, pa ra nang lei, pa hang, achu, Tingwang pa ge, herui ka'nchibe pa ge, anui pei ze, pa hang, luma bam ra, achu ze, anui ZBA ram lamui, pastor ram lamui, evangelist ram lamui, zai ne, anui gu, Kezela Baptist ra, bam ze, ai ze, anui gu, ti tew ze bam ra lei. Pa sap kai lu ga de lei, pa tew ra hang, ze, Tingwang suage, sap kai lu ga de lei, ze, chei sam ya lei. Anui, kelu bai ra de hi ze chang lu da. Pau ze ne, pepui lei ze, alia me ruang mai ze me sa. Think, committed them to the Lord. Taseurui benai, kakellumbe ne, penui keneipeu Tingwang ba ge, penui ze peipat kai di de lei. Anui kakellumbe ne, taseureube ne, Tingwang ga peipat kai di de lei, pe gu, keneibe tâtewbe, kereu medai gu kai kesum mak lei. Evangelist lam pa rabe ge, pastor lam pa rabe ge, tâtew ra hang lam pa rabe hi ze, acheu ze, a pa te ze, kellum mai ze, kan lei, gu gu ze, anui gu. Chipau ze ne, anui, anui gu, council dai mai, zene kipui, ne pechu support tew ze bam gu, kekeli hi ge, lungri ge, tat ka wang pei le, ni ge ze, pa, pechu support tew ze bam gu lei, chipau ziegene, nai, na ze, aige ni ra tew di lei ze, anui, hangchum ne, license evangelist, zai ne ordain